ngrecek mara memblek. Ujang ruwet-ruwet mengidap sudah dua. Kan sing harus. Ini cicil paling mana tuh? Ini dia, dia beli aja. Jangan guna aja dia. Wah. Luar biasa. Ya. Ini mara penabuh tahan banting, tepuk tangan buat penabuh dulu. Aduh, itu orang tahan banting. Bisa, Bu, kaji kan cawat-cawatnya, Bu, tapi ini kan mudah kalau karena antusiasme ngayah ring ida itu sareng sami. Benar. Ah, angkat malih kita ini. Ini. Niki dua berapa, Jan? Luar biasa. Kita harus beri salam dulu, Bri. Salam apa? Salam dari Binjai. Oh, iya. Dija ada calonarang, jadi sing taén sing misi punyan biu. Kan gitu. Karena betah jagur. Jadi dija ada sing misi. Nih, punyan gedang ini bisa nyerendeng. Layu. Hah? Langsung hilang ya, Bri. Itu luar biasa nih. Saja. Sing pocol ini ya, désa adat dan désa adat ayunan. Ayu ambek. Oh, saja. Pembicaraan désa dinas mungkin ayunan. Saja. Ambengan. Ambengan. Berasal dari dua suku kata. Apa? Am dan meng. Artinya? Ambengan. Mula. Nah, mula sing ada artinya sing ngidang ada, nah, mula itu boleh kisah nih dari sana. Dari, apa namanya, dari jagat Dén Kayu. Dén Kayu. Fungsi kena nepuk ke liu ada ambengan, langsung madan désa Ambengan. Dija ci maan ngaliang saih, Bin. Maksudnya apa? Yén bo moné cék luwih né bo misi baju sikat nu masih jina karpet, ini tuh luar biasa nih. Yén cara jumah ci ngigel karpet sing misi. Lén misi tanah berarti né benyek kéngkén. Yén sing nawang bumi Badung ajaniané. Badung. Saja. Saja. Jalan Mormik, sret. Maksudnya gini? Jalan Mormik yang ngajang, sret. Sing jalan kita di Gianyar. Bang, mesti mulai di Gianyar, nyawa patuh di Gianyar. Nah, kan pada bapak kalau kan orang gitu. Maksudnya gimana orang ya? Raga mengistimewakan Badung, yén sing nawang bumi Badung, Blir. Maksudnya gini? Biar bukan adanya zaman jadi kéné gumi nu masih ngidang moyanyo. Nah, tuh, mendung. Saja, Cak. Apa? Iya, tuh. Cang sombong sing demen. Sombong, sombong gini. Pada, cang sombong sing demen, Blir. Maksudnya gini? Cang memisah aja Giri Prasta. Giri Prasta ngawak siapa? Pak Giri. Saja Pak Giri Prasta, ampura sing sombong sing demen. Mara sing tinggal di Badung mampu memisah. Ija sejarah aja bisa memisah. Kéné ceritané. Oke. Bapak cang kan muni-muni sanggah. Halo. Nah, karena sanggah Pak Giri Prasta kan hukum. Jadi bapak cang bok mau muni sanggah Pak Giri Prasta, eh. Benar gitu. Sisan kayu sanggah Pak Giri Prasta, aku ngai sanggah jumah cangé. Man? Tadi kan Betara cang ya, Betara Pak Giri Prasta memisah. Ija dia udah Betara memisah, tuh akhirnya mis-misan kayu, sisan-sisan kayu, udah sanggah jumah si Betara memisah. Mesti menyama Betara cang. Ija dia udah. Ganti cang iseng ke Puspom. Hah? Adi akrab Pak Giri jak cang. Dia belum itu, beliau adalah seorang figur publik yang low profile. Apa itu low profile? Buat ngomong masyarakat. Oh, jadi kan jangan ke Puspom. Seret. Oh. Ya kan cari Puspom, sebab Pak Giri seret. Oh, oh. Ini juan nggih, nggih tiang juan itu Pak Giri. Begitu. Ya raga nepuk pemimpin kan harus bahasa halus. Harus hormat, pemimpin kalau nak balik aja sama madan. Apa dah? Budaya Bali, bahasa Bali. Mungkin Pak Giri pas sibuk deh. Oh. Sing tepuk kok. Enggak. Di macan batis Pak Giri misi tai. Kéngkén carané ngoné cari, tapi pang cara pang halus. Oh, kena ci, matur pang, udah ini Bapak. Giri pang nawang, oh. Enggak, begitu. Oke, ini Pak Giri, swastiastu Pak Giri, di penyuranan cokor ruin lagi ngene. Berseram, macan batis penyuranan cokor. Oke, carané. Saya perlu bahasa isyarat ngerti, Bapak, ya? Contoh. Itu apa, Pak? Coba mengerti. Kadang cai Pak Giri ke pedih ternyata sih. Man? Tapi lebih akrab lah, apa juan bisa, kan? Oh. Ini juan sudah dong mulai dong ajak makan lalu. Itu apa, kan? Ajak saya makan di kantin. Di kantin. Ajak sate kambing. Sate kambing. Ubi guling. Ubi guling. Oh, ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Man? Makanya Pak Giri, ampura Pak Giri. Oh. Yang sing dadi narbebean itu. Kayu, maksudnya. Sing vegetarian. Oh, vegetarian. Saja. Kenapa benar? Cang dot ini telur mata sapi, kéngkén carané ngomong pang halus. Telur mata sapi. Saja begini, Pak Giri, ampura Pak Giri, jadi jelas ada yang penyudan banteng gitu, Pak. Ada yang penyudan banteng, ini tekan itu. Telur mata sapi. sapi. Coba halusin. Ini halusin. Yén lor apa? Lor apa? Adéng. Mata? Penyulanan. Sapi. Banteng. Lor mata sapi ya? Adéng penyulanan banteng. Bos serem tuh. Tapi luar biasa. Saja. Ini semeton abang ini. Ini madan semeton. Apa ada semeton? Sama ngaranin patuh, tong ngaranin cingak. Ada balik suara. Yang patuh banyingak sareng sami tanpa membedakan kaya miskinnya seseorang, Saja. tinggi rendahnya kasta dan jabatan seseorang, Oh. tidak, dan apa, pertiwi tedun sami masyarakat Désa Adat Ambengan tedun semilik semuluk selunglung sawayana niki semeton sané mautama. Itu yang baik. Apa buat dengan anak depan? Engkén, engkén. Bajang-bajang liu nonton. Bajang-bajang liu. Oh, yang ada perbedaannya. Perbedaannya? Bajang-bajang jani ya zaman pidan joh melenan. Ada balik orang itu? Coba, dari cara penampilan. Cari cara berpakaian. Yang bajang-bajang zaman pidan semua serba tertutup. Contohnya? Baju lima lantang. Ah. Merok, makaman lantang-lantang. Saja. Yang zaman jani semua serba irit. Serba irit contohnya? Mau baju laptop. Tank top. Oh, dini misi celengan. Ah, ini nih. Dini misi celengan. Saja. Yang pidan tunangan nih, kan? Engkén. Yang pidan tunangan sing bani. Ketemu langsung. Cara jani, mau hijau. Sing aja. Sing bani. Ini cara ada itu dua tembok, eh. Dua tembok, eh. Ada mau berarti kalau ketemu sedikit, ketemu di perusahaan. Oh, itu zaman Zaman pidan. Pidan, zaman jani. Ya, zaman jani dia. Engkén. Menggandeng. Menggandeng. Yang pidan tunang, takon lingsir-lingsir ada nak? Bajang-bajang pidan menggandeng nikah. Ini caranya. Menggandeng nak lu gledek. Sing bani lu bangkiang. Apa nih dulu? Isiang aja motor, aja sepeda. Oh, behel. Engkén carane banyak lu bangkiang lah ini ada wani. Engkén. Alih jalan punya-punya. Gledek, kampret. Oh, itu zaman pidan. Zaman pidan. Ini zaman jani. Iya, zaman jani ya. Engkén. Mau tuni mau tunang mau mamah papa. Contoh nih. Adin saya cuma. Saja adin dia. SMP. Oh. Barulah tunangan. Oh. Telepon. Saja. Telepon gini, gini. Mama lagi di mana? Hai. Pesawat dia. Ini lagi goreng pindang. Ketemuan yuk. Saja. Ketemu di dagang bakso. Dagang bakso. Mas, baksonya satu. Saja. Kenapa satu? Biar lebih romantis. Oh, bang, bakso. Oh, misi pentol. Amangkok. Amangkok, misi pentol lima. Saja. Saling suapan ya. Mama sekarang aa am, papa am, mama am, papa am, lu berbisik mengarang dia. Ini jalan. Buat mama, buat, jangan buat mama aja. Buat mama, buat papa, buat mama, buat papa. Kita pasang dulu. Iya. Ya, aman dah, Pak. Itu zaman ini. Zaman jani ini aja zaman pidan. Aja. Makanya dari segi berpenampilan dan semuanya itu kita zaman itu sebuah lagu. Lagu apa tuh? Lagu Despacito. Masih ngerti, Cang? Apa bahasa Bali? Apa dia? Muluk itu. Muluk itu coba, Cang, dot, dot, ingat. Pidan bajang-bajange kuma-kuma gati. Tusing cara jani mapayas seksi. Pidan bajang-bajange sing bisa ma-enci. Tusing cara jani kanti 5 senti. Yeah. Pidan bajang-bajang mamakung. Negak kumpul sambil angoto, suud keto ngajang batako. Jani liu bajang-bajang matato, ada masih demen ngeroko, yen sing keto orang kuno. Mula keto, jaman jani jaman neko-neko, yen malali bawak-bawak macelana, yen mabaju ngenahang nyonyo. Mula keto, pone barak masemir cara toyo, pakaiannya putih-putih kaden jero, matunangan ya kumpul kebo. Pidan, pidan, pidan ke Pura Pamanuna Suco. Ring Ida Betara, pangicena segera. Jani, jani, jani ke Pura Pamanu Foto. Suud keto abudo. Kae status. Siapa ngajak Ida Betara? Zaman belet. Zaman belet. Oh. Contoh cara jani. Oke. Yen ni jani orang ci mau orang ci sirap jani sing nyak nu dot kali dengarang. Oh. Bedane contoh kali ini. Ya. Belet tuh. Kali tongos ini dua, Prit. Maksudnya kan? Iya, ini bajang-bajang. Hah? Itu nongos, dot-dot, eh. Man? Oh. Ada ganteng-ganteng, di muka ini seret, ini mani, ini nyani. Ada bocok-bocok nyebar melinggih. Ada gitu? Pang taruh bocok itu. Sing gitu, lingsir-lingsir nah, boleh. Lingsir-lingsir, Cen. Iya, itu ada yang teteng. Onyang kali tembok. Oh. Ada di nyeleleng. Oh. Karena bu kenyal tuh. Man? Apalagi nih nganggo masker, Des. Oh. Lingsir-lingsir dot-dot onyang nganggo masker, Prit. Man? Lagu oleh kedeknya bokewa. Iya, dah. Tapi ada cara ada paling halus. Iya. Tundun itu, Lih. Ada gitu. Gak, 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 gak. Berarti ragané gedé. Iya. Tapi ada, apa nih, ini, sementara ini belum bagus sekali. Iya. Tapi apa nih, pas terlalu ketat, kalau mau pakai masker. Tadi gitu. Ya, bahaya dong. Bahaya. Kalau bisa gajah rumah. Saja. Terus nganggo masker. Oh. Ngangkat telepon nganggo masker. Nganggo masker. Manjus ke kamar mandi nganggo masker. Saja. Makan nganggo masker, bahaya sekék-sekék ya. Iya. Masker apa? Apa buat sing anti masker? Saja. Artinya harus diganti dengan rutinitas. Saja, betul. Ya, cara kaca rumah. Engkén. Bulan pitung itu maskernya besik ya. Besik ya. Pingsan kejut-kejut kadang nak kena covid. Saja. Rejek ternyata maskernya mengandung cicak bikul. Oh, kalau sing mau ganti. Oh. Patut jadi timpal lah gue. Iya. Mang Eko. Engkén. Iya. Itu ya. Mirip. Hah? Aduh, bentar lu. Nah, belum semua kan? Ya, lemak lu nih. Bungut sih. Mana? Oma. Ah. Gambar tidak ibu nak harus menggambar agak bongol-bongolan ya. Ayo. Udah, udah. Jero mangku, itu gede-gede jero mangku ini. Sampun, ya, ini, Bos. Hah? Mana? Nah, belum proses, itu belum mau belum, deh. Belum saja. Oh, oh. Yén siap, ya deh banyak ngigel kéto aluh. Sing siap ngasem ngigel jadi. Eh, tetangga mulai sumi, mungkin guni bersemangat saja. Ya, bisa kéné, bisa kéné. Terus siap ngasem, jeng, pak, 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 jeng. Aduh, nama lo kaji. Biasa nih, mantap sing lo kéto. Ada. Apa tuh? Pukul. Idup, nah, idup bener artinya idup. Idup bener sing bisa. Idup bener sing bisa. Mati, Mi. Deh, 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 bungut mati nih. Weh. Eh, Mi, kan ada di lemau. Eh, sing ada semangko dong. Bangko, bangko. Bangko, Mi, Mi. Cek, cek, ah, cek, cek, cek. Apa nyek, nyek, bungut, nyek? Cek, kenapa, eh? Cek, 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 cek. Rame, jawab. Cek, Ini dusun Penido. Di Désa Adat Ambengan, Ayunan, Badung, Bali, Indonesia. Oh. Wow. Jangan ada omong jauh. Ramé, ya. Ramé, ya, tapi Bajapati, ya. Kenyataan ya sih ada orang mengenai. Kenyataan mau gitu. Sing dadi sombong-sombong, mau dadi anak sugih, pipis sing dadi. Sebenarnya anak sugih itu lebih sombong kepada magaé ide. Ide, Pak, anak kenyal magaé ide, pipis naé. Prayatna kangen, mara hidup né uangan, hidup mula perjuangan. Lu jangan. Oh, ci magending atau sing ngerti. Aja cang dua magending. Enggak. Tit, ada munyi kletat-kletit, kadéna terek magirik, ternyata cecek majepit. Oke, kamu kalian, Tut. Ada né kletat-kletut, apa kadén misi ikut, mara dakep anggut-anggut, ikut né buntut di bawah perut. Aduh, burung perkutut. Bisa, bisa, bisa. Ikut né buntut di bawah perut. Aduh. Apa? Ngapa tamu Prancis, lengarné melengis. Bule oleh maure. Ngapa tamu Jepang, pejalané péngkang. Mirip bule ada meningkang. Ya, iman bongkang. Yéning tamu Cina sing demen macelana. Mirip yo sing ngelah jalan. Iya, oh. Ya, oh. Ayo. Yéning tamu Belanda, duwéné tua-tua. Dan giginya singa dua. Jaja uli jaja gina satu-satu. Ana dini, perinane budu-budu. Haji, do cakap sih orang. Oh, berarti nak rendah, ya, kan? Ya, jelas. Banyak yang nggak, ini, no, itu kan. Itu, ngai. Maksudnya gimana? Yang umen main waktu namanya, ini anak ini, so, abang, Oh. Iso abang undang kenyang apa sih? Tambah sini. Pasti bu tersangka pada ngomong bergoyang. Pak, senang, Bu. Senang, Bu. Kadang kau nelong, nembok nelong, nah. Coba gua sih, nah, Bu, Bu. Ada yang tanyakan sama kami ini apa nih tersangka? Tadi bengong bergoyang dia. Salam kali dia ini. Pakai apa ngomong, oh? Oh. Tuh, ikan ngomong, kok hitam tuh jadi. Nih. Mau mulutnya. Apa? Ya, mau. Oh, kembali, ah. Kembali, ah. Itu, kembali, mau nggak? Macam-macam nyumi, ya. Aduh, kamu makan. Itu. Ini beli cuma bubur bawa uang gitu. Yang main apa namanya, semangat, Ini pengen tambah siring pada bengong bergoyang. Oke, kan pengen. Bahaya sih, kamu pengen. Enggak, aku yang itu. Apa jelas sih? Ya, alung-alung kok gila. Ya ampun. Ya ampun. Tolong, ini pengen main apa ya? Semangat, yang kawan. Yang pengen jawab. Pok. Hah? Hah? Ayo, ayo, pok. Ini ada banyak. Pok. Sing ada banyak gepok tuh ini. Aduh. Minyak kuah kan? Jangan kalau jangan udah dia. Hah? Hah? Paling utang, dia utang. Eh, iya, kan ada abang mungutnya nih. Dia sama mungut kesau. Macam baru masuk, nah, ini, nah. Udah, saking banyak. Oh. Saking banyak atur. Tuh, saking ya kan, bagian dapat sirik banyak. Oh. Boleh ini sih gepok, ah. Oh. Sih ada banyaknya benang sih gepok. Si banyak sih, pok. Jangan banyak kan. Oh. Jokor. Kandang kucit. Jokor sih cocok kandang kucit. Kucit, kandang kucit, bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang bisa. Itu kucit. Kucit. Oh, angin. Oh, angin. Ada banyak yang paling keren berarti. Apa? Banyak panik. Oh, nak ngangen ayu dia apa? Ayu, ini nak ngangen ayu. Ngangen besi di mana? Ngangen belakang, maksudnya. Artinya belakang. Tangan ini gimana? Lu mana, yo, Pak? Tangan ini tak ngorok, kan? Masa sih, yo? Tangan ya ngorok. Nak banyak panik, kan? Dia nak ngangen belakang. Pandai mungkin masih pintar. Pintar. Banjarnya pintar. Orangnya goblok. Goblok juga. Ah, di pok. Ini Bogor. Itu jangan di itu, oh, nanti ini apa namanya? Hah? Itu. Oh, ada. Ayo, man, itu mana? Dia masih main kerjaan. Yang ada dia beromah dia. Betul. Mungkin banyak juga, dia ada di sebentar. Mading yo. Oh, mati ya? Ah, saya butuh. Oh, sama ngekok, banyak kakinya, Mas. Yang mau jual. Oh, kan aku sih. Udah, aku benci sih, dah. Oh, malah punya mama aku tuh. Jadi, gitu, Mas. Oh, benci, jadi gue tuh lantang aja, beda. Nah, itu nak, itu. Oh, benci sih, lantang aja, beda. Namanya mana, Mas? Betul. Coba, lu kecil, kiri. Ada ngomong bergoyang. Saya kan benar orang tempat siring dong, maksudnya. Boleh semua bergoyang itu, goyang luar ke PJ. Ada banyak kok. Selamat mewaktu. Angin raku sama pasangan sami sama wénten ya iki. Percuma. Yang mana? Percuma. Iya, main ya. Harus apik mulutnya mau ini. Ya, kan banyak setidaknya apik lah. Nah, apik biar mulut banyak apik mas. Jadi ujungnya apa aja. Angin raku sama pasangan sami sama wénten ya iki. Ada yang jaga ambang. Ini malah bungut dulu. Betawi bapak-bapak sana banget wangian itu ya. Aja. Wangi masuk. Kalau orang besar ibu-ibu sana banget wangian itu ya. Pas. Kan mana itu ngatur-ngatur ibu-ibu. Betul, oleh pencen dapat siring, kalau matur melah-melah kira-kira sama sih ini. Itu padahal kedua nampak pertiwi kira-kira sama sih, adik-adik dia gini. Kena cepet ya, kan? Mun nyentuh itu sama. Bungut cikin usah berarti otak ci konslet nih. Hidup melek jange. Apik lah gua ngomong di Jogja, aku lagi tak mau balik nih, gudang YouTuber nih. Berarti dong, orang ke, paling enak di YouTube. Kan jin masih ini salam bola li kita ngelatih channel YouTube. Oh, salah. Saya kan bagusnya. Apa lagi orang? Apa? Iya. Oh. Ini maksudnya, orang aku, ya. Kita orang sih. Wéh, Lil! Hah? Jangan pendiam main nak layang. Awak. Awak tu banyak duitnya. Karena bungut ini pelih. Kita sih masuk alit-alit. Kalau nyoba-nyoba di porno-porno, di jorok-jorok itu. Ya, aja. Jorok. Bapak ni yang mana? Nak apa ada mau eh? Apa? Apa ada benci mau nak bungut yang banyak. Ada mau eh? Namanya yang. Nah. Boleh benci yang ada budak kamu bungut itu. Tahu eh? Betul ini. Nih, nih, nih. Sama orang si alit-alit dia nonton. Iya, nah, alit itu bagaikan kertas putih. Apapun yang kita gambar, apapun yang kita isi, itulah yang akan menjadi hari esoknya. Sing dadi coba sambil turun. Ini boleh nih, iya kita sih masuk berarti si pemerintah akan ibu-ibu. Ini boleh ya ibu-ibu ya. Nah, ada mau kan boleh. Mana mau cari nih? Nah. Nah, wagang di dia. Ngeling, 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 ngeling. Saya masih kenal. Bungut, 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 sing ngeling. Ampura titiang. Ampura titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu-ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Nanti matur nggih boleh. Hah? Nah, nggih. Mana, apa lagi, mana? Ampura titiang. Ampura titiang. Ibu-ibu sareng sami. Ibu sareng sami. Tan wénten manah titiang. Tan wénten manah titiang. Ngaduk-ngaduk ibu-ibu. Ini ngomong sih. Ya. Oh. Iya. Oh, berarti ngaduk, ngaduk. Setidaknya lah kau bisa memperbaiki itu, gitu caranya. Hah? Mengganggu. Mengganggu. Wong salen. Nah. Adi sebab kéné jenengan cek masalah hasil adi. Oh. Kita nggak paling salah. Adi itu. Ini salah. Masalah ini dia. Salah jumah cang ada. Ah. Salah jak tunang cang ada. Lah, tunang. Ada pernah bisa. Coba apa di dalam apa yang kan? Ini jelas, jelas tunangnya apa menang nih. Sejelek-jelek apapun orang itu pasti ada lebih. Oh, iya. Seburuk-buruk apapun orang itu pasti ada apa orang itu. Ya, umur. Ngelah, ngelah, tidak jadi sedang, Pak. Oh, ada di bidang sing lagu nang dagang kasur tuh. Iya. Sing aneh, aneh mula gitu. Wah, jadi enak jadi orang. Wah, sakit tangan lagi. Oh, enggak. Aja apa sih? Oh. Oh, ya, oh. Kalian yang menjadi ini ya, raga modal liu nih. Tadi wani-wani kan. Oh, iya, iya, iya. Itu lo, lo, lo. Nah, boleh kita kali dengan. Oh. Adi mémé dia. Sing, sing cang kawan. Soalnya yang cang, cang pun boleh cang kawan. Di satu, bo yang akan mengelah ya panak bunga, bo yang akan mengelah ya panak bersih ya cang. Nah, aku ngelah mulutnya. Tadi sih, coba dia mau pandang mulutnya, gitu. Pengantin, bongan, tunan, ngelah, lele, ngelah, pale. Mulut gimana sih, Bang? Udah kan, bo dari bo, ngelah, pale. Oh, berarti dengan mana sih? Anang gitu. Oh, gitu. Iya, kalau bunyi cemara tuh. Aja. Ada yang ibu pulang. Oh. Sorry, Bang. Tadi sorry. Bawa trauma sama dia. Hah? Trauma? Hah? Itu mungkin trauma ada, trauma, trauma. Banyak kan, tadi ya. Indah anu main kan lah. Nah, saya tapi kan kok kali no. Kali no. Terus kok sama coba, kan? Dia kan kali tunang. Hah? Onen mau tunang, mau kali no, ya. Hah? Wah, ini itu macam lebih baik hati cang itu diam. Nah, itu hati cang walaupun membeku, tapi hati cang tuh tetap mau yang ini. Ini hilang itu mati. Oh. Ini yang cara jadi, Bang. Iya. Yang cara munyitnya marah, oh, mai malih tunang, mang liu cara orang, oh, mai malih tunang, mang, Pak. Oh, yang senya. Senya. Iya. Nah, mai hidup yang lain, mau cara lampu hijau. Ini lampu hijau, kan? Mau bicara lampu hijau itu. Iya. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Oh, anu jago, jago air hadir di studio, tapi kehadiran jago selalu kecewa. Kita nyesel gitu. Mungkin sing iya jodoh. Boleh iya jodoh ada guna gitu, sing iya ini ya kan, ya nawang di banyak ambangan. Tapi cara ambangan itu tuh, kok pada tepuk gitu di sini. Tapi nggak, sebenarnya nggak ada guna, bunga, bunga. Ini mau juga sama dia. Sing! Empung, empung. Tetap, tetap. Ya ampun. Lu makanya. Sing makanya semangat, ya, semangat. Oh, dukung. Ah. Oh, dukung. Ada terus beli dong, ada nama dukung. Orang mau kan jelek. Oh, pakai dia. Kalian ini buat menang. Nah. Kalau ayu, nah, kalau ayu, nah, kalau ayu mau anjing. Pernah sih, ya, sih. Mau cewek apa sih? Nih. Wah, kalian, kalian sih, cewek. Ada terus sih, ada terus sih. Di belakang gua masuk. Oh, ada nemu masker. Oh, buat. Ini aneh, nggak mau popok. Aneh, nggak mau popok. Ini nggak mau makan. Kecil. Onyang putih baju negara ini. Samping baju, ya, samping masker kuning. Oh, ada baju putih tuh. Oh. Ini ada anak di jelema, nah. Yang mana sih? Soalnya dekat-dekat, ya. Yén kéto cara ci ngaluna lo, benang ci sing ladunangan. Karena jiwa nak lo tuh kaku. Oh, wah. Yén jiwa nak lo kaku tuh raga perlu lemes. Oh, lemes, oh, betul. Ini kan harus lemes. Lemes, yén boné lo lemes, raga apa kaku. Ini lah mula kéto. Oh, lemes, kaku, kaku, lemes. Oh, enggak boleh, pokoknya makanya. Oh, lemes, lemes. Ujung-ujung anyang-anyang aja. Nah, tuh. Misalnya telepon ada. Ya, lah, aneh mau panjang cara bojok ke Madura. Cik, karena malah ini kelompok sih, naik. Itu mending kencau. Saya dari gitu, apalagi ada cewek telu di stres. Yén ci ada cewek telu gitu, harus tahu ci karakter malu, ci ada ci kalau ci tengah. Nih ci kau, apa ci kangin? Oh, ci tengah harus tahu ci karakternya lu. Caranya gimana? Tolih uling gayané negak. Oh, langsung ubah aja tuh. Bang, ya, kita kayak contoh. Contoh. Di tengah kene ya negané. Iya tuh. Seret, antara kaki di bawah dan di atas atap. Itu artinya cewek properti. Properti, Pe? Dia pintar menjaga propertinya. Berarti, Ini kangin yang masker kan lingkar, Dik. Ada, ada, ada. Ada, ada cewek relatif. Relatif, eh? Rela diintip. Itu, ini memang. Ini mana si kau, apalagi si kau ini tuh. Iya. Ini menjam tangan tuh, kene negak bler. Oh. Apalagi kus-kus tuh kene aja nih. Apa ada yang Itu ada cewek 17 Agustus. Iya, iya. Di sini tempat lahir beta. Wah. Siapa namanya? Hah? Dayu, Ji. Dayu. Dayu no bunga. Bunga Dayu. Dayu sejarah. Dayu Datu. Hah? Dayu. Dayu Mas. Dayu Mas. Yén Dayu Mas dan pasar. Dayu, Dayu, ah. Dayu Mas. Dayu Mas. Ada, ada, ada. Ada, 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 belum juga. Nak Dayu, kita nyeror nak Dayu. Awan, jangan nak Dayu, modal pertama kok yang ningah ngadannya. Oh. Dayu, belum. Mana dia? Isi mas, kan jelek. Ada jelek dia. Yang mulutnya jelek akan. Mana dia dagang masuk tu, begitu. Tahu aku belum jelek. Ada boleh Dayu Mas. Iya, cewek, oh, anu. Ah. Sing cocok ada mas, kan. Ada kan? Ya, Dayu, Dayu Raih, aduh, nggak ada aneh. Belum Dayu Mas. Sing teman yang, sing cocok. Ada cewek, oh, maka Dayu Mas. Woi, wajar. Nah, tak kena beda kan jumah, ya, Meli ada aneh. Apa? Meli. Meli, Bang. Karena bebek Meli, Meli. Saya tahu cara Meli, Meli, mama lu, tuh. Iya, karena bucu, wow, makanya Meli, Meli, dari Meli. Oh, betul. Oh. Oh, Dayu Mas, Dayu Mas. Dayu gimana tuh? Dayu Mas. Yang keok perak nih. Keok perak. Dayu Mas, oh, ibu kan balik ini. Aduh, kemudian ibu ada Dayu kan nama ibu nih. Sing, mau kan sing salah paham, kawan. Sebelum mencangkong ngalih okan, nih. Oh. Ibu kan baru takon. Apa gitu? Nak cangkong nak kalau orang berterima kasih bahwa sudah melahirkan bidadari. Saya itu ke banyak pok. Banyak pok. Tiga di PJ itu. Tapi tadi balik bergoyang kan. Kan tadi ki ulah mati. Nyak, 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 nyak. Dayu. Jangan rusak. Tadi salah kewah. Ubah nah, ubah nah. Semua orang, semua teman-temanmu manggil kamu Dayu, Mas. Tapi Mang Eko lihat tengah. Mang Alu lebih baik Mang Eko panggil kamu sayang aja. Iya. Anyang-anyang. Anyang, anyang. Ayo, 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 ayo. Mending, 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 mending. Ayo, mau gitu. Mending, mending lah. Harusnya cocok sama aja. Dija ci ngrasake? Di umah aku. Aduh, kan, eh? Lempang Gianyar. Oh, lempang Gianyar, lempang Rauh kan? Itu lempang Rauh. Pas tujuh belas Agustus sawan sabar yang mengingat munyi itu masa bocah minyak kene orang lomba tahu. 17 Agustus, eh? Oh, yang lalu. Oh, lalu. Oh, di lapangan Gianyar, apa lomba jalan santai. Jalan santai. Oh, bungut jalan santai. Sing. Ingat malu. Aku lomba jalan santai, aku lomba ngulat ipat. Aku lomba makeneng yang bareng lomba makeneng. Oh, bungut kene milu lomba makeneng. Oh iya, oh iya, mah. Ya, yang konyol yang milu lomba makeneng, main ke juara. Ya, betul. Juara satu lomba makeneng. Oh. Jak lu masih tahu. Ya, Allah, ya Allah, sih. Berarti jurinya? Allah. Gelak, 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 gelak. Ayo, Mas. Banyak tak yang menyanyi untuk ya? Ya, oke. Banyak saja. Iya, itu. Ini lagi omong laut, omong laut. Ayo, Mas, banyak tak yang menyanyi untuk ya? Ya, ya, yo, Mas. Mang Eo. Tuh, Mang Eo. Buku, ah. Apa nih? Iya. Dangin jalan, dangin. Oh, lagu Kiss. Ah, ubet gitu, nah. Ya, mungkin. Oh. Ini gitu. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Emang itu akan menyanyi untuk Ya. Mendapat juara satu. Lawan Gianyar. Oh. Lawan Bolo. Dan juri bongol. Ah. Lalu banyak. Oh. Mereka akan menyanyi Ayo, Mas. Lalu. Hilo, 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 ayo, Mas. Serius, serius. Nah, ini kan sih. Juara satu lawan Bolo. Ah, juri bongol. Aduh, aduh. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ini juara satu. Dan juri bongol. Lalu banyak. Mana yang akan menyanyi? Ya, ayo. Ayo, ayo, Mas. Lagu. Apa bahasa Inggris? Apa? Tujuh, tujuh. Nih, bahasa Inggris bin cepok, bin cepok. Once again. Hah? Once again. Oh, one again, one again. One again, one again, one again. Tadi bilang begini, one again, one again. Once again. Oh, oh. Apa itu? Tuh, tuh. Hilo, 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 ayo, Mas. Ilan, ayo, Mas. No. Hilo, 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 ayo, Mas. Alenya bi oleh. Ya, lagu. Ini, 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 lagu. Hilo, hilo, ajak je melalui. Pasir Sanur. Sing ada kebo. Eh, di Sanur sing ada kebo. Ini di Sanur ada kebo. Sanur sing ada kebo. Di Negara juga ada kebo. Yang di Sanur batu, Kang. Iya. Ada sing Sanur ada kebo, sing ada kebo di Sanur. Kebo. Sing ada kebo. Kebo, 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 kebo. Oh, mulut yang enak, ya, cuma oleh kebo, ya. Nah, kamu tidak ada, eh. Yen kéto tipe yang rayu sih tahu. Eh, kalau lagu nyontoin malah ya. Iya. Swastiastu ya, Mas. Tapi kéweh di malam pertama, ya. Iya. Kalau molah suro. Suro, ya. Suro dia munggah ya tuh. Eh, ini ya, ini ya. Lagu. Nah, Dayu ampun. Dayu ampun bersenang. Dulu. Koden, dulu. Tuh, barang-barang sama. Wan, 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 wan. Belanja, bukan sih, apa? Dua lima, apa? Cewek ambesé. Cewek ambesé. Hah? Bukan minyak buat, Bang. Keren, gerak, gemuk. Ayu. Ayu. Yang menggantikan Mang Eko dari Pok. Kan ini kan lagu untuk Dayu. Lagunya Widi Widiana. Dengan judul Formalin. Leh, apa? Tidak, bubut. Tidak, Dayu. Formalin siki Dayu. Pangengalan beli dadi watangan. Nyata lagu. Sabun malu. Sabun siki Dayu. Idup beli penuh noda Dayu. Oh, Ben. Iya, sabun ulung di WC. Rinso. Rinso siki Dayu. Idup beli kuang mapanting Dayu. Cedok siki Dayu. Oh, gitu. Anggon nyalon tresnan beline Dayu. Batu kembang siki Dayu. Oh, gitu. Anggon ngebak tangkah beline pidan lumutan. Keto persiapan beli. Pang gedas ketemu Dayu. Lagunya jadi udah no. Umpamanya, Bil. Oh. Jadi kan cang udah di Sayan. Oh. Nganggur main si Dayu, eh. Oh. Masa di gerian Dayu di nasi? Lah, kaki dia nasi dengan lalapan makacakan. Iki jalan. Lalapan siki Dayu. Banyol, banyol, lelen, mae, oh. Oh, ini apa? Apa banyol lelen? Apa ini lalapan? Lalapan siki Dayu. Liang beli pecel lele Dayu. Oh, itu. Raos pada Dayu tas. Belaka sik beli. Anggon nyepak kena lelen beli ini. Saut nyange. Lah aku sing jongidan. Lelen beli mau lelen. Ya. Cing aja, cang aja. Lu. Aja. Ada, ada utusan guling karang kepatihan jagat Mengwi. Oh. Baraga tangkil sa temu ke jagat Semarapura. Ada di Lungguh, no? Tangkil, Ida Dwagung yang ada di Kupang, Ida terjun lawan di Balian Batur. Pejagat Mengwi jadi becek, Mas. Iya, ada mau gede kapan saruan? Saja. Oh. Jadi, ini ada ilmu. Jadi, kok muka kalau nangkil? Tangkil dan itu Dwagung. Anu, apa sih tangkil? Kan, aku nanya ini, ini, ini. Hah? Mau nangkil, nangkil, mau. Beneran? Oh. Iya, aku. Oh, minyak. Bedong berano, pejo. Buat sini kamunya? Ah, ajak mau nih, pada bengong, Pak. Ada di sini. Ya, aku alo. Au. Au. Lah, lah, siapa? Ya. Sini punya itu. Yo, mungkin kamu boleh ngomong. Dewa Ratu, sing merasa.